Halo guys, sekarang kita akan buat sambarkai. Kayaknya kita buka. Pertama kita kunjungi dulu. Ini aku lagi ambilin ya. Sekarang kita baru gunting soalnya tadi kesangkut ya guys. Jangan salah paham. Oke, sudah keambil, kita bersihin soalnya kayak gimana ya? Kalau nggak diambil ya gimana gitu lah. Oke, pertama kalian penyet dulu ya kelainya. Dipenyet ya. Penyet. Nah, terus kita kasih air. Dikit aja ya guys. Nah, aku agak kebanyakan tapi gak apa-apa lah ya. Oke, sekarang kita tambahin sabun. Nah, sabunnya harus banyak ya guys. Ini kalau kalian punya, ini aku pakai lem juga ya guys. Soalnya kalau aku nggak pakai lem itu kayak gimana gitu loh. Oke. Nah, terus aku juga kasih lem putih ya. Tadi aku lem putihnya nggak aku rekam. Nah, itu udah agak mulai jadi ya. Itu pertanda kalau itu mulai jadi. Jangan kalian anggap kalau kalian pas lagi buat kok lama banget, kok nggak jadi. Nah, itu dia. Aku mau kasih lagi lemnya ya, lem bening gitu ya. Kalau kalian lagi buat kok lama banget gitu, jangan kalian kira itu gagal. Itu pertanda dia tuh masih belum. Nah, ini aku campur ya, soalnya aku butuh banyak. Kita aduk-aduk sampai merata, dan ini udah mulai jadi ya guys. Kita aduk-aduk terus sampai kalian lihat semuanya tuh udah menyatu. Oke. Agak lengket sih sebenarnya, tapi nggak apa-apa lah ya. Oke. Nah, udah guys, jadi kalian aduk-aduk sampai seperti ini ya guys. Nah, pertanda kalau itu udah jadi. Terus tinggal kalian aduk aja pakai tangan. Oke. Ini aku pindah keluar soalnya di dalam itu agak nyaman ya. Ini agak lengket ya guys, tapi nggak apa-apa lah ya. Nanti kan jadinya kan bagus. Nah, ini udah jadi bagus guys, fluffy banget. Udah fluffy ya.